why do you want to do endurance sports? Why do you want to do fitness? Is it to lose weight? Is it to get faster? Is it to achieve a goal? And always remember that when you go to the darkest place on a long run or a bike ride that's gone 3 hours and you're thinking, I can't do this anymore, just think, why am I doing this? And if the reason is big enough and good enough, your mind will get through it. But just remind yourself that you can do it and that we are all stronger than we think we are, for sure. The solid pace. TC. Triathlon. Yeah. The solid pace.สวัสดีครับผม TC Triathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast เพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย Ironman U และ Training Peak Certified Coachวันนี้คุณสามารถรับฟัง The Solid Pace Podcast ได้ 4 ช่องทางที่ Apple Podcast Spotify ฟังผ่านเว็บได้ที่ www.tc-triathlon.com/thesolidpacepodcast หรือฟังที่ Facebook Page ได้ที่ www.facebook.com/mrTC Triathlon หากคุณกำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาไม่ว่าจะเป็นในระยะสปรินต์ Standard 70.3 หรือ Full Distance Ironman หรือกำลังฝึกซ้อมเพื่อลงมินิมาราธอน Half Marathon หรือ Full Marathon และต้องการหาโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการรับรองจาก Ironman และ Training Peaks คุณสามารถดูรายละเอียดออนไลน์โคชชิ่งเซอร์วิสของเราได้ที่ www.tc-triathlon.com/coachingpackage Hi everyone, my name is TC. I'm from Thailand. I'm an age group triathlete and runners. My focus are to create useful content and help triathletes and runners to achieve their very best in race and life. Today I'm with Lucy Richardson. She's from Great Britain. She is top age group triathlete. She finished top of her age group at 70.3 Langkawi and 70.3 Bang San. She also won overall female age group at Laguna Phuket Triathlon on 2019. She is now with MX Endurance team. Let's hear about her story. Since her childhood, joining the MX Endurance team and how she coped with this pandemic situation. What is her tip about nutrition, mental training, and how she trained herself to the very top of age group female? Find it out in this episode of the Solid Pace Podcast. Hi Lucy, how are you? I'm good, TC. How are you? I'm alright. So, first question, could you please introduce yourself and talk to us about your career highlight, sport background? Okay, so my name's Lucy Richardson and I'm from the southwest of England. I split my time between the summers in England, where I have a ice cream shop, and then in the winters my shop closes down, and so I travel for 4 or 5 months. And the last 4 years I've been traveling to Thailand.
basically since I took up triathlon and took it up a bit more seriously. I've been traveling to Phuket to train. So I've always been sporty. When I was younger, I was a swimmer and a beach rescue lifeguard. And then through school, I played every sport going: tennis, cricket, football. Football was my biggest passion. But then when I became a teenager, drinking and boys became more important and partying. So I gave up all sport until I was in my early 20s, and then I changed my life because I'd put on a lot of weight. I was very unhealthy. I was very unhappy. So I started playing football again, and I continued playing football right up until I was 35. And that's when I decided, when I was 35, no, I can't keep going with football. I'm getting injured and I'm getting old. And I really want to do a triathlon before I turn 35. And I've always wanted to do one. So go for it. Just try one. And that was when I was 35. And since then, I gave up football and just concentrated on triathlon all the time. And it's my main hobby now. So as soon as I started doing it, I realized I was quite good at it. And I like the longer distances. So I went over to Thailand and did the LPT, the Laguna Phuket Triathlon, the Race of Legends. I have a love-hate relationship with that triathlon because it is so hard. But I've done it 4 out of the last 5 years, and I'd say one of my career highlights was last year. I won overall female. So that was really exciting for me because I had started with barely finishing it on my first year to then winning it overall. So that was really good. I've also won the age group in 70.3 Langkawi and the 70.3 Bang Sen. Last year, I won the age group there. So that was awesome. In 2018, I represented Great Britain in the age group aquabike. So that was just the swim and the cycling because I had got an injury with running and realized I really liked swimming and cycling the most anyway, because running is my weakest one. And that they actually had an event for that. So I qualified for the Great Britain team and went to the World Championships. And I got a bronze medal on my first attempt in the World Championships. And then I did the European Championships the same year and got a silver medal. So yeah, I really enjoyed competing for Great Britain. That was one of my career highlights, I would have to say. But hopefully more to come with that, because I'd like to go back and represent GB again. But it's just very difficult with my work in England. I work very full on and very hard. So I don't do too much training and racing in England. I save all that for the winter time. So all my racing has to be done over the winter. ครับคำถามแรกมาคุยกันกับคุณลูซี่นะครับคุณลูซี่ชื่อเต็มก็คือลูซี่ริชาร์ดสันนะครับเธอมาจากตอนใต้ของประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยคุณลูซี่จะมีธุรกิจซึ่งเป็นร้านไอศครีมนะครับจะเปิดในช่วงฤดูร้อนนะฮะแล้วก็ฤดูหนาว5เดือนเนี่ยคุณลูซี่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อฝึกซ้อมไตรกีฬานะครับก็คุณลูซี่เล่าไปถึงในช่วงที่ตัวเขาเองเป็นวัยรุ่นนะฮะก็เขาเล่นกีฬาค่อนข้างเยอะจะมีเทนนิสคริกเก็ตแล้วก็เป็นนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนวัยรุ่นทั่วไปก็คือกินดื่มเที่ยวปาร์ตี้อะไรเงี้ยฮะแล้วเขาก็รู้สึกว่าสุขภาพเขามันก็แย่ลงเรื่อยๆมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เขาเนี่ยมีความตั้งใจอยู่แล้วที่อยากจะแข่งแล้วก็เป็นนักไตรกีฬานะครับเขาก็เลยเริ่มฝึกซ้อมไตรกีฬาแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือได้แชมป์นะครับนักกีฬาสมัครเล่นประเภทกลุ่มอายุนะฮะของผู้หญิงทั้งหมดในลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬา2019และชนะในเอจกรุ๊ปของตัวเองนะครับที่ 70.3 ลังกาวีและ 70.3 บางแสน
นอกจากนี้คุณลูซี่ก็ยังได้เป็นตัวแทนทีมชาตินะฮะของสหราชอาณาจักรไปแข่งกีฬาอะควาไบค์นะครับชิงแชมป์โลกและชิงแชมป์ยุโรปครับ So right now you are not in England and you are on holiday. Yeah, so this year, obviously, with COVID and everything going on in the world, travel was very restricted. Luckily, we were still allowed to travel, Okay. but there was very few countries I could go to, and I couldn't go back to Thailand at the time we were Okay. due to leave. That wasn't possible. So the only place realistically I could come was an island called Madeira, which is Portuguese, but it's Portuguese. actually it's closer to Africa than it is Portugal. It's a tiny little volcanic island. So I've come out here, I've bought my road bike. I'm still doing some training, but I'm training alone and it's very different, but at least I can go outside and things like that, which I couldn't do at England. So I'm making the best of a bad situation like everybody at the minute. And how's the situation right now in UK, in your hometown? So in the UK, they've just had their second lockdown, and they came out of that today. So Okay. There's new restrictions, but I think the cases are still very high. But I think the second lockdown has helped lower the cases slightly. Okay. And then today there was an announcement that they'll start with a COVID vaccine within the next couple of weeks. So yeah, I think it's difficult. It's difficult there speaking to people. Things are still not fully open. There's still a lot of restrictions. A lot of businesses are really struggling, but I think it's the same in so many places around the world right now. But I'm glad I'm not in the UK, I have to say right now. Okay. All right. And lots of people know you from this year, 70.3 Bang San, which you ride very quite aggressively. And lots of people can remember you. So could you please share with us about your training and racing in Thailand and Asia? Why you choose Thailand and how did it start? So for me, it was purely by accident. When I first decided I wanted to do a triathlon, and I knew I traveled in the winter time, I just went on the internet and put in training camps around the world or training camps in Asia, because I used to go to Thailand a lot when I was younger and loved it. And this camp came up at a place called Tanyapura in Phuket, and it was being run by Chris McCormack, who at the time I had no idea who he was. Had to Google him. Turns out he's pretty good at triathlon. He's a 4-time Kona world champion. So I didn't know that. So off I flew to Thailand to go to a triathlon camp, and I had only just started riding a bike, only just started running again. So I was at a very low level, but thought, I'll give it a go. So I turned up at Tanyapura in Phuket, absolutely fell in love with it. Because originally I thought it's going to be too hot. I mean, Thailand is hot and humid, and the driving is crazy, and I've never seen anybody on a bike, and what's going to happen? But got there and realized the community for sports and training, especially Phuket, is outstanding. So I think that was 4 years ago, and I've been back ever since. So I stayed with Tanyapura for the first 3 winters. I trained there, used their facilities, and trained in Phuket. And then last year I joined Z Coaching, who is nearby Tanyapura, is in the Luna area of Phuket. And I train with those guys now and race as part of their team. And then Phuket's so easy to get around the rest of Asia, and there's racing everywhere. So I've flown up to Bangkok and Pattaya to do the Tri-League stuff, and Bang Sen. I've been down to Langkawi to race, Singapore to race. So for me, it's just the ease of traveling in Thailand, and the fact that you guys, you have plenty of racing there through the winter, which is perfect for me, because in Europe we're in off season, it's winter, it's cold.
Where in Thailand, it's just getting going. So you have the Navy races, the Thailand Tri-League races. Now Yes. Ironman has gone in. You're cycling. I'm also a cyclist. So your road cycling events like the Tour de Phuket, I love that event. So for me, there's training all the time. There's racing wherever you want to race. There's a really good community there. So that's why for the last 4 years, I've headed straight to Thailand every year. And I would have been there this year, but the world had other plans. A very very difficult plan. Yes. ครับก็คุยกันกับคุณลูซี่นะฮะในเรื่องของการล็อกดาวน์ที่ประเทศอังกฤษนะฮะก็ตอนนี้คุณลูซี่ก็อยู่ในช่วงของการพักผ่อนแล้วก็เขาก็เดินทางมาที่เกาะมาเดรานะครับเป็นพื้นที่การปกครองของประเทศโปรตุเกสนะฮะแต่ว่าตัวภูมิศาสตร์ของเกาะนี้จะอยู่ใกล้ๆกับทวีปแอฟริกาแล้วก็เขาก็นำรถไบค์มาแล้วก็ฝึกซ้อมด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอังกฤษนะครับในวันที่เราคุยกับคุณลูซี่เนี่ยคือวันที่2ธันวาอังกฤษก็ประกาศล็อกดาวน์เป็นรอบที่2นะฮะแล้วก็ธุรกิจต่างๆก็ดำเนินไปได้อย่างค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าเขามีการจำกัดการเวลาการประกอบธุรกิจนะฮะผมคุยกับคุณลูซี่ในเรื่องของว่าทำไมเขาถึงเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อฝึกซ้อมนะครับคือคุณลูซี่ตอบมานะฮะว่าส่วนตัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้วางแผนว่าเขาจะมาเทรนที่ในประเทศไทยตั้งแต่แรกนะฮะเขาก็เซิร์ชไปในอินเทอร์เน็ตว่า Training Camp in Asia อะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนมีป๊อปอัพขึ้นมาว่ามีแคมป์ที่ภูเก็ตธัญบุระนะครับเขาก็ลองมาแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาหลงรักการฝึกซ้อมที่ประเทศไทยที่ภูเก็ตนะฮะแล้วก็ตัวภูมิศาสตร์หรือที่ตั้งของภูเก็ตเนี่ยมันเป็นจุดที่เดินทางไปในที่ต่างๆในเอเชียได้ค่อนข้างง่ายนะฮะเขาก็ยิ่งชอบมากขึ้นแล้วเขาก็ตั้งเป้าหมายนะว่าในช่วงฤดูหนาวของยุโรปหรือฤดูหนาวของอังกฤษนะฮะ5 เดือนเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาฝึกซ้อมที่ภูเก็ตนะครับในทุกๆปีครับ You have like some kind of training and racing experience in UK and Thailand. Could you please share with us about how different is it the same kind of a vibe atmosphere in both countries? Well, for me, it's very different because in England, I don't race or train as much as I do in Thailand, and I do all my training and racing on my own. So solo. Whereas in Thailand, I'm with a big group. My whole time is dedicated to training. So we train at minimum 2 times a day, most days. And it's very intense in Phuket. When I train, I go there to train full time. If you look at a lot of pros training and that we're doing that kind of hours, 25 to 35 hour a week training. So whereas in England, I'm working and I can just fit in training around my work. So it's very much very, very different. But the racing in England, I mean, is very big now. And there is a lot of racing. But I find in England, perhaps it's taken a lot more seriously in the fact that when you get there, it's maybe not as open and as friendly and such a festival event as it is in Thailand. I've noticed in Thailand when you go there, the music and the fireworks and there's food stalls and markets and there's parties afterwards, and it's very much a whole weekend gathering of things. You don't get that as much in England. You just go there, you race and go again, and that's it. We're all very focused and all very serious. Okay, wow, thank you so much.
เรื่องถัดไปเราก็คุยกันกับคุณลูซี่นะฮะในเรื่องของสังคมการเล่นกีฬาที่ประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็ที่ประเทศไทยว่าแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะฮะคุณลูซี่ตอบมาน่าสนใจครับคือเขาบอกว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการซ้อมนะฮะหรือการแข่งเนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างจะซีเรียสนะฮะแล้วก็พอเขาอยู่ในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมักที่จะซ้อมคนเดียวนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่เขามาภูเก็ตเนี่ยเขาจะซ้อมเป็นกลุ่มตลอดเวลานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะซ้อม2ครั้งต่อสัปดาห์25-35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งก็เป็นสเกลที่เป็นการซ้อมแบบ full time เหมือนกับนักกีฬาอาชีพนะฮะงานแข่งที่ประเทศไทยเนี่ยคุณลูซี่เขาค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากกว่างานแข่งที่ประเทศอังกฤษเพราะเขาบอกว่ามันเปิดกว้างแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นเทศกาลเป็นงานปาร์ตี้นะครับในขณะที่งานแข่งที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็คือมีการจัดงานขึ้นมาคนก็ไปแข่งเสร็จก็จบกลับบ้านก็ไม่ได้มีอะไรที่มันสนุกสนานนะฮะคือทุกคนก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็จริงจังกับการแข่งนะครับ Right now you are in MX Endurance team. Lots of people don't know this team. What is the meaning of MX Endurance? How it's like being in this team, and how can people start to join the team? Please share with us. So basically, MX Endurance is an endurance community, and it's hundreds of people across the world, all grouped together, kind of things. You can get obviously your traditional training plans and coaching and advice through that, but it's also just a community where people can chat to each other. You can say, I'm going to this country, I'm going to do this race, has anybody done it, has anybody got an advice, where do I go, is it safe to run on my own? And half of the time you'll find you'll be going somewhere that people live and they'll invite you to stay with them or run with them, or I know this bike route, let's ride together. And it's really just to get people together and share resources and and just have a lot of fun. We've got a Facebook group where you can ask advice, share all the news in triathlon, but also as well, if you want to take it more seriously, say, there's training plans, anything from sprint triathlon to Ironman triathlon, from beginner level to pro level. There's off-season plans, there's nutrition plans, there's a lot of experts you can ask. We have a nutritionist, a sports and strength and conditioning coach. You know, there's so many people you can ask for advice, and you've got all levels there. So really it's just a lovely community to be part of and represent a team. We have training camps all around the world that you can join. So yeah, it's just a lovely triathlon or endurance community. We have a lot of ultra runners, X-tri people, so ultra tries or off-road tries, cyclists, so any kind of endurance sports. But basically just one big family, and you get being part of the team, you get great discounts from some really good partners like Quintana Roo Bikes, Blue 70 wetsuits. We've got some really good people on board, so you know it's about saving money, and we all know triathlon's not a cheap sport. It takes all of your money, so if you can get discounts and everything, we come in volume, so the more members we get, the better discounts we seem to get from the big people. Oh, all right. And how can people join the team? Do you have, I mean, if I want to join the team, which month that the application start? Well, basically, you can go to mxendurance.com anytime, and I think memberships start from as little as $10 a month for like a more social side, and things like that, and go up if you want private coaching or everything. So it goes from as little or as much as you want, basically. And then the last 2 years they've had a race team, so that's people who want to race in the team colors. I've been a race team member since the start of it, so I race in their suit. So I'm out promoting
MX in the community, and they usually look to sign up their members. They start opening applications in October, November to secure race team for the following year. So membership for the race team has just closed, and they're formally done next year's race team. But to be part of the MX community, you can go on at any point and have a look at the different plans and options and something that suits you, basically, depending on what your budget is. Okay. And what is your best moment or maybe funniest moment in MX endurance? We've been super lucky that because Chris McCormack is involved in Super League, I've been able to go to a lot of Super League races and do team relays and corporate relays. So I know one of the first ones we went to was in Super League Jersey, and we were involved in a relay there, and one of the members managed to get Alistair Brownlee to sign up to do the swim leg for our race team. So we had Alistair Brownlee swimming with us, and then I had to ride against some of the other pros that were just, I was insane. And then we got to have breakfast with them, and it was just a really surreal experience just to be hanging out and racing with all these world-class pro triathletes that I thought, well, I'll never in my life get to meet them. And here we are going out in a training ride in Mallorca in the rain with Alistair and Johnny Brownlee. I was like, this is crazy. So MX has given me a lot of opportunities to do unique things. But one of my best memories in Thailand, I have to say, was racing LPT, and it just shows the community. I think triathlon is classed as an individual sport. It's just you racing, but I think so many times the people in triathlon are just incredible, because I had met a girl a week before who had just come to Tanyapura to relax and take a break, and then she decided to do LPT, and so we lent her some equipment and she did it. But on the bike ride, she crashed on the famous Naton Hills. She crashed the bike and came off. Oh, horrible hills. So she came off her bike, and I stopped and I checked she was okay, and she said no. And I said, let's ride together. And her bike broke going up the really steep bit by Trisara, and the gears wouldn't work. So she said, go on, leave me, finish. So I finished the bike, and as I started running, I realized, I was in trouble. I was in such pain, and the heat was killing me. I hadn't had enough heat adaptation. And she comes running up behind me and said, I'm going to help you finish. And I said, no, just leave me. I'm going to walk. And she said, no, you helped me on the bike. I'm going to help you run. And I was like, you could win this. Keep running. She went, no, I'm staying with you. And she stayed with me the entire race. And when we were coming down the finish line, I could barely lift my arms, but she held my hand, and we crossed the finish line together with our arms held up, with her holding me upright. And I'll never forget that moment, because if it wasn't for her, I would have given up. And there's been so many moments like that in triathlon where it's the people who get through, especially on the 70.3. You know what it's like when you're running and you're in so much pain and everything hurts, but it's the people that run alongside you and say, no, you can do this, keep going. And I think that's what I love. Even though it's an individual sport, I think it's such a lovely sport to be in, because everybody does look out for each other. And I think that's what makes it very unique and special. That's quite a story. Is it happened a long time ago? I think that was on my second Laguna Phuket. So that was maybe 2017. Yeah. That was when I said I'm never doing that again. And now I've done it every year since then. มาคุยกันกับคุณลูซี่ในเรื่องถัดไปนะฮะก็เป็นเรื่องของทีม MX Endurance นะฮะก็เรามาคุยว่าทีมเนี้ยคืออะไรแล้วก็มีความหมายอย่างไรกับคุณลูซี่นะครับคุณลูซี่บอกว่าทีม MX Endurance เนี่ยก็เป็นทีมเป็น Endurance Sport Community นะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นครอบครัวเป็น Family นะฮะสมาชิกเนี่ยมีมากกว่า100คนกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับก็
Service ก็มีในเรื่องของการโคชชิ่งการให้คำแนะนำมี Facebook Group แล้วก็มีแผนการฝึกซ้อมตั้งแต่ระยะสปรินต์ไปจนถึงระยะ Full Distance Ironman นะฮะรวมทั้งยังมีนักโภชนาการมี Strength Coach นะครับแล้วก็มี Training Camp ให้กับสมาชิกนะฮะนอกจากนี้ตัว MX Endurance เนี่ยก็ยังมีส่วนลดนะครับในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับไตรกีฬาเพื่อให้เมมเบอร์ได้เซฟเงินประหยัดเงินในอุปกรณ์ต่างๆนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น Racing Team เนี่ยก็จะเปิดรับสมาชิกในช่วงตุลาพฤศจิกานะครับประสบการณ์ของคุณลูซี่กับทีม MX Endurance ที่เขาประทับใจมากๆก็คือเขาได้เป็นหนึ่งในทีมรีเลย์ทีมเดียวกับอาริสตาบราวลีนะครับตัวอาริสตาบราวลีเนี่ยก็ว่ายน้ำนะฮะแล้วก็มีสมาชิกท่านอื่นนะครับอยู่ในทีมเดียวกันกับเขานะฮะที่ซูเปอร์ลีกทริแอธลอนที่เจอร์ซีย์นะฮะแล้วก็เขารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าแล้วก็เกินจริงสำหรับเขานะครับถ้าพูดกันในเรื่องของตัวนักกีฬาตัวบุคคลที่อยู่ในไตรกีฬาเนี่ยคุณลูซี่บอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจแล้วก็ยังเล่นไตรกีฬาอยู่นะเขาเล่าให้ฟังถึงในปี 2017 ที่งานแข่งลากูน่าภูเก็ตนะครับเขาก็ได้พบกับนักกีฬาผู้หญิงอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ตั้งใจว่าจะเดินทางมาเพื่อพักผ่อนที่ประเทศไทยนะฮะแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจลงแข่งลากูน่าภูเก็ตนะฮะแต่ว่าในช่วงที่เป็นทางขึ้นและลงเขาตรงบริเวณหาดไนทอนเนี่ยนักกีฬาผู้หญิงท่านนั้นได้ประสบอุบัติเหตุนะฮะแล้วเขาก็หยุดช่วยนักกีฬาท่านนั้นนะครับจนกระทั่งถึงพอในช่วงที่คุณลูซี่ต้องเริ่มวิ่งพอวิ่งไปสักพักเนี่ยเขาไม่ไหวละเขาต้องเดินและเขาคิดว่าเขาจะต้องหยุดแล้วก็ออกจากการแข่งขันแต่ว่านักกีฬาผู้หญิงที่เขาได้ช่วยไว้ในตอนปั่นจักรยานเนี่ยก็กลับมาช่วยเขาตอบแทนนะฮะวิ่งไปกับเขาแล้วก็เข้าเส้นชัยไปพร้อมกับเขาแล้วเขาบอกว่านั่นเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยที่รายการลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาครับ You have been in triathlon and in triathlon for quite a long time and we all knew that the longer the distance the more important of the nutrition and hydration so any tips for beginner that you would like to give for nutrition or people who just train for their first triathlon? Well, I'd say if you're starting out and you're doing a shorter distance and training for a shorter distance, I'd just be very careful about what you're eating because you see in social media and you see on the big races, things like Kona, you see people taking in sports drinks and gels and food all the time. So you sometimes, like when I first started, I thought, oh, you have to take that in all the time. But you don't necessarily on the shorter distance, and you can end up overeating or over drinking the wrong things because so many things are loaded with sugar, sports drinks, gels, these energy bars, and so you're taking in all this sugar and you can be a month down the line thinking, why am I overweight and heavier than when I first started training? So I just say be very careful, only take in what you know you really do need, and it all depends on the length of training you're doing, the intensity of training. So just look at what you're doing and it's very individual nutrition, very individual. So what works for somebody else may not work for you. So for example, I'm vegetarian and I've been vegetarian all my life. Now I'm not going to say that's the best way to be, but that's the best way to be for me and it works for me. And the same with eating when you're riding or eating before you train.
If you're going out for a very big session, like say you're going out for longer than an hour, I would say is when you think I have to take in a little something before I train. If it's under that, for me personally, I don't like to have anything. It doesn't sit well with me. But I know people that can't go out and train without having some food. So I just think it's a case of trying some things and see what works for you. Don't be afraid to experiment. There's no right or wrong answer to what you should and shouldn't eat. All I would say is be careful on the sugar content. Everything has got sugar in. All right. Thank you so much, Lucy. And lots of Thai audience still have some kind of question about race week meal or race day meal. Any tips for that? So the night before, I mean, the main thing is don't change what you always do. Don't try anything new the day before, and certainly don't try anything new the day of a race. So what you found that works, stick with that. So the night before, I always have a good meal with plenty of carbohydrates in. So in Thailand, it was very rice-based. In other countries, it's very pasta-based. So something plain, nothing too crazy. I know you guys love spicy food, so that works for you. For me, that would not work. But stick with what you've always known. And then I'd say, no matter what in the morning, wake up early and have something prepared, and just have something small, I'd say at least an hour and a half before you're due to race. Just something little and light. And then maybe just before you're starting, you can take a gel then before the swim if you want, and always have a drink before you start, so you're pre-hydrated, especially in Thailand. That's very, very important. I'd say hydration is more important than anything, because there is no worse feeling than dehydration. That can ruin a race, anything. Getting right electrolytes is equally as important as nutrition there. But the big thing is, don't try anything new. Stick to what you know, what works, but allow enough time in the morning of race day to have something to eat, then get your stuff ready. Everything's calm, easy. There's no rushing around. There's no panicking. There's no last minute running around because you can't find anything. So let your food go down, and then you're good to race. Wow, that's great. Thank you, Lucy. ครับคุยกันต่อในเรื่องของอาหารโภชนาการแล้วก็การเติมพลังงานนะฮะคุณลูซี่ให้คำแนะนำไว้ในเรื่องนี้นะครับว่าถ้าตอนนี้เราเป็นนักกีฬามือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นฝึกซ้อมเพื่อลงไตรกีฬานะฮะแน่นอนว่าเราเลือกลงในระยะที่มันเป็นระยะสั้นอย่างเช่นช็อตสปรินต์หรือสปรินต์นะเขาบอกว่าให้ใช้ความระมัดระวังในการเลือกของที่เราจะกินเข้าไปนะฮะคือถ้ามันเป็นระยะสั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมพลังงานในลักษณะที่เป็นอาหารเสริมเป็นเจลหรือบาร์ที่มันมีส่วนผสมหรืออาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาลที่มันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากินพวกนี้เข้าไปเนี่ยน้ำหนักของเราก็จะขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกตกใจแปลกใจว่าทำไมเราออกกำลังกายแล้วน้ำหนักมันขึ้นนะฮะคุณลูซี่ย้ำนะว่าการเติมพลังงานเนี่ยมันขึ้นกับ2ปัจจัยก็คือระยะเวลาและความเข้มข้นของการฝึกซ้อมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการกินเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเฉพาะตัวมากๆนะครับคือสิ่งที่เหมาะกับบุคคลคนหนึ่งอย่างเช่นคุณลูซี่เนี่ยชอบการเป็นมังสวิรัตินะฮะไม่ทานเนื้อสัตว์ซึ่งมันเหมาะกับเขานะฮะแต่ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนอื่นก็ได้นะฮะพยายามหาสิ่งที่เหมาะกับเราแล้วก็ใช้สิ่งนั้นในวันซ้อมและวันแข่งนะฮะนอกจากนี้คำแนะนำง่ายๆในวันแข่งนะครับคุณลูซี่บอกว่าตื่นมาเนี่ยทิ้งเวลานิดหน่อยประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงในการกินแล้วก็ให้สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยได้ย่อยพร้อมใช้งานนะครับก่อนแข่ง
ดื่มน้ำกินเจลอีกสัก1 ครั้งนะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับพยายามเผื่อเวลาและให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยสงบนะฮะพร้อมแข่งนะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะมีวันแข่งอย่างที่คุณต้องการครับ Let's talk about mental side in run sport and triathlon. We all know that it's very physical. You train your body so hard, but I mean on race day or maybe some long session like a long ride or long run, the mind play a big part in terms of getting it done. What is your opinion and what is your suggestion in the some kind of mental game, both training and racing? So I didn't pay much attention to the mental side of things when I first started. Now I think it's probably one of the most important things about training and racing. Just Yes. as important as doing your swim, your bike, and the run, you also have to think about your mind and where it's going, because it is a crazy thing and it will tell you to stop. It will Yes. tell you you're not good enough, that you're not strong enough, that you haven't trained enough. Anything that it can think of to make you stop and the pain stop, the mind Yes. will tell you. So I think for me, the most important thing is I'm a very positive person. That's how I live. And I just think if you carry that on into training, and for me, I'm doing triathlon because I absolutely love it. It's not a chore for me. It's not something that I don't want to wake up in the morning and do. So I think you have to have that positive mindset before you even start, because if you wake up and go, oh, I've got to run today or I've got to bike today, maybe you shouldn't be doing it, or you should be taking a break, because when it comes to that, maybe you've overtrained and your body is telling you you've had enough. So I think getting in the right mindset before your session, thinking, okay, what have I got today? I know this is going to be hard, but how am I going to feel when that session finishes? I know I'm going to feel good. I know I'm going to get faster in the long run or stronger, or I can endure more. So I think it's thinking about what's coming up, planning for what's coming up. Do I have the right nutrition? Do I have the right electrolytes? Anything like that, getting mentally prepared beforehand when you're getting all your things together and saying, no, this is going to be hard. I know at times it's going to be tough, but do I want to do this? Do I want to get better? Have I got 2 weeks till my race, or 3 weeks, or a year? It doesn't matter, but have that goal in your head of, I'm doing this because of this reason. And I think having a goal is very important, because that's what drives most people. Most people don't just do something for the sake of doing something, and triathlon's no different. You do something because I've got a race coming up. And that's why the COVID situation's been very difficult, because all races got cancelled, everything got cancelled. And so you just thought, what am I doing this for? So there are some people a bit like me that just love to train, and racing's kind of a second thing. I would train anyway, but there was a point where I just thought, why am I training? I've got nothing to look forward to. And your mind goes to very dark places. So it's just a case of, no, I'm doing this because it keeps me healthy. It keeps me happy. It keeps me fit. So I don't get sick. I don't, get any diseases or anything like that. So I think just spending even 5 minutes every day, just thinking about what you're doing this for, and really what your why is. Why do you want to do endurance sports? Why do you want to do fitness? Is it to lose weight? Is it to get faster? Is it to achieve a goal? And always remember that when you go to the darkest place on a long run or a bike ride that's gone 3 hours and you're thinking, I can't do this anymore, just think, why am I doing this? And if the reason is big enough and good enough, your mind will get through it. But just remind yourself that you can do it, and that we are all stronger than we think we are, for sure. ตอนนี้เรามาถึงเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมทางด้านจิตใจนะครับ
คุณลูซี่ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญอะไรนะเขาก็ฝึกซ้อมร่างกายไปนะครับแต่ว่าพอเขาได้ฝึกซ้อมเยอะๆแล้วก็เล่นกีฬาในระดับที่สูงมากขึ้นเนี่ยเขามองว่าเรื่องของจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าจิตใจเราเนี่ยถ้าเราไม่มีการฝึกการควบคุมมันเนี่ยมันก็จะพาเราไปในด้านลบแล้วก็นำพลังลบเข้ามาให้ตัวเรานะฮะคือเขาแนะนำแบบนี้ครับคือเราควรที่จะหาว่าทำไมเราถึงเล่นกีฬาเราถึงซ้อมกีฬาเราถึงออกไปแข่งกีฬานะครับหาให้เจอว่าคำตอบของคำว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในกีฬาเนี่ยมันคืออะไรนะแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้เรารู้วัตถุประสงค์ของตัวเราเองนะฮะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ได้นึกถึงเรื่องของการซ้อมหรือการแข่งนะครับมากเท่าไหร่พอถึงเวลาก็ลงซ้อมลงแข่งเลยนะฮะแต่คุณลูซี่อยากให้นึกว่าพอเราเริ่มซ้อมเราเริ่มแข่งเนี่ยแล้วพอจบแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงเอาความรู้สึกตรงนี้เนี่ยตั้งต้นไว้แล้วก็พาตัวเองเริ่มต้นแล้วก็นึกถึงความรู้สึกที่เมื่อเราซ้อมเราแข่งเสร็จเราจะรู้สึกยังไงนะฮะมันจะช่วยพาเราไปแล้วก็ช่วยให้เราฝ่าฟันแล้วก็สำเร็จทั้งการซ้อมและการแข่งนั้นๆครับ We talk about mental training or the mind game. And this year, it's a very, very difficult year for everyone in the world. And lots of people stop exercise, lots of people stop training because there is no race. Because some people, they train just to race because racing is their goal. Yeah. So could you please share with us about ways that you keep motivate yourself during the COVID-19 situation? Yeah. So for me, when we first went into lockdown in April, I was very much the same. I saw things getting cancelled. I thought, well, there's no point in training. I did take a break because I needed a break after my training in Thailand. But then I found myself at home. I couldn't open my shop that had been shut down because of COVID, thinking, well, what else have I got? What else is keeping my mind sane? What else is keeping me healthy? And I realized I wasn't just training to do a race. I was training because it kept me happy. It kept me motivated to do things, not just racing. It gives you a reason to get up and do something in the morning, to leave your house. That was the only reason we were allowed to go outside, was to exercise. So for 1 month, the only time you were allowed to go out was if you were doing an hour's worth of exercise. So for me, it was like, okay, well, this is the reason to get me out of the house. So that's why I did it. But then even after that, when I saw for me, the big thing was the Ironman 70.3 World Championships that I'd finally qualified for, that I could finally go to. They got cancelled. And it upset me because I thought this was my whole reason for this year. Everything was building up for this. And now I haven't got that. So what else can I do? What else can I focus on? And luckily for me, I had Zwift, which is indoor cycling thing, which I think has saved a lot of people this year. I never really thought it was just something, if it rained, okay, I'll go on my bike and Zwift. But Zwift really stepped up in the fact that they put on a lot of events. Then Ironman jumped on board and did the Ironman virtual racing. And for me, that just gave me just that little bit of purpose, that little bit of reason to go and do some training, because I've got this event coming up, or I joined a team on Zwift, so I didn't want to let the other teammates down. I didn't want them
to be working really hard and me to have done no training but just being sat on my sofa at home feeling sorry for myself because my races have been cancelled. So I thought, no, I've got this reason to do something. So and then I'd race or go on my trainer or do my hours exercise, and suddenly I felt better again, and I wasn't so depressed about the fact that my shop wasn't open. And there's just such I think there's so much medical that could be done on promoting exercise for health reasons, because I noticed the less I trained, the more depressed I got, or the more unhappy I got, because it gets those endorphins going. It gives you a reason. It gives you something to focus on. So I'd say even if you don't have a race, there's still a reason to train, because it's going to make you healthier. It's going to get endorphins going that make you happier. It's going to get you outside in the sunshine, which in itself makes you feel better. There's so many more reasons to do training apart from just to race. And I think this year, and that's been more apparent because there's been no racing. So, but again, that goes back to the mind, that you've got to control the mind from saying, well, you've got no reason to train, lay on the couch, eat junk food. It doesn't matter anymore. But in the long run, is that going to make you feel happy and satisfied with your life? And I don't think it is, because racing will come back, and you've seen that in Thailand. Racing is starting again. Yes. And you're so lucky to be able to do that. You don't want to get to that first race and think, oh, I'm 10 kgs heavier and I can't fit into my tri-suit and this is going to be a disaster. So I think but don't overdo it either. I think you'll find a lot of people in this year as well will have not taken an off season, because there hasn't really been an off season. That it's been a funny year. So you'll either get people that have just trained all the time to keep themselves busy and they'll burn out, or there'll be people that haven't done enough training and will go into their next race massively underprepared and in trouble. But I think it's just about finding the balance. Like everything in life, you've got to find a balance that works for you. And for me, it was definitely e-racing or online racing, and just some goals as well. It doesn't, even if you don't have access to online platforms such as Zwift, have a goal. Say, well, I've always wanted to get a 5K PB, but I'm always training for 70.3. So I don't do a lot of fast, shorter stuff. Say in 1 month's time, I want to get a better time, and just give yourself your own goals. So it could be anything. It doesn't matter what it is, but set yourself some goals. If you don't have a race to, there's plenty of other things you can do. I can't get in the swimming pool because the swimming pool's closed, but I need to improve my open water swimming because I'm a bit scared of open water. So maybe try more open water swimming, because that hasn't been closed like the swimming pools have. So it's just finding something that works for you, and to give your mind something to look forward to or focus on, and forget about racing. Racing will start again. It will. It will come back, and then just knowing that you're ready for when it does start again, and you haven't got a mountain to climb when you suddenly got a race coming up in a week's time and you think, I haven't trained for 4 months. ครับคุยกันต่อในเรื่องของการเทรนนิ่งแล้วก็แข่งนะครับรวมถึงการที่จะสร้างแรงจูงใจในช่วงของสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะฮะคุณลูซี่เล่าให้ฟังครับในช่วงเมษาของปีนี้นะครับก็เกิดการล็อกดาวน์ขึ้นในประเทศอังกฤษนะฮะตัวเขาเองก็ไม่ต่างกับคนอื่นก็คือสูญเสียความมั่นใจแล้วก็รู้สึกเศร้านะครับหดหู่กับเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้นะฮะเขาก็ตัดสินใจว่าเขาขอหยุดพักนะครับในช่วงเวลาหนึ่งอาจจะ2 สัปดาห์3 สัปดาห์ก่อนนะฮะแล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงพอสมควรนะคือเขาไม่สามารถเปิด
ร้านเขาได้นะฮะแล้วก็เขามานั่งคิดว่าทำไมเขาถึงออกกำลังกายเขาออกกำลังกายเพราะว่าเขาต้องการที่จะซ้อมไปแข่งหรือเปล่าซึ่งเขาได้คำตอบให้ตัวเองว่ามันไม่ใช่นะฮะคือในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลอังกฤษให้ประชาชนสามารถออกนอกบ้านได้วันละ1ชั่วโมงนะฮะเขาคิดว่า1ชั่วโมงเนี้ยเขาจะออกไปข้างนอกเพื่อออกกำลังกายและนี่ก็คือสาเหตุที่เขายังคงการออกกำลังกายไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายไว้กับตัวเขาเพราะว่ามันทำให้เขาได้ออกไปจากบ้านนะฮะได้ไปสูดอากาศนะครับแล้วก็ได้มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเขาเองนะฮะคือในช่วงที่เขาทราบข่าวว่า Ironman 70.3 World Championship นะครับที่นิวซีแลนด์ซึ่งเขาควอลิฟายเข้าไปได้เนี่ยได้รับการยกเลิกเขาก็เคว้งคว้างนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะไปแข่งที่ไหนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาได้ลงแข่งนะครับในลักษณะเป็น e-racing หรือ online racing นะบนแพลตฟอร์ม Swift นะครับแล้วก็สิ่งนี้ทำให้เขายังคงการฝึกซ้อมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของการออกกำลังกายไว้ได้นะฮะส่วนตัวเขาเนี่ยเขามองว่าอย่างอันดับแรกเนี่ยเราต้องควบคุมตัวเราเองนะฮะควบคุมจิตใจของเราเองแล้วก็มองให้มันไกลๆนะฮะคือโอเคงานแข่งยกเลิกแล้วเราจะยังไงต่อเราจะนั่งดู Netflix ทั้งวันกินจังก์ฟู้ดทั้งวันเขาบอกมันก็ไม่ใช่นะฮะคือในระยะยาวเนี่ยเราไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะเราอยากแข็งแรงเราอยากมีความสุขเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้โฟกัสที่เป็น long term goal นะครับหรือเป้าหมายในระยะยาวทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าให้หาสมดุลกับตัวเราเองนะฮะคืออย่าไปฝึกซ้อมจนมากเกินไปจนทำให้ร่างกายบาดเจ็บนะครับคือหาเป้าหมายที่มันเหมาะกับตัวเรานะฮะแล้วก็รักษาสมดุลของการซ้อมการใช้ชีวิตครอบครัวนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องคิดถึงงานแข่งไปสักระยะหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีที่คุณลูซี่ริชาร์ดสันนะครับใช้กับตัวเขาเองเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจในช่วงโควิด -19 ครับ Seems like endurance sport and triathlon mean so much to you. What does it mean to you? I mean, endurance sport and triathlon. What does it mean to your life, Lucy? For me, it's become a lifestyle now. I don't think of it as a hobby or something I just do on the side. For me, it's a total lifestyle change, and I have to say that it did change my life from when I first decided 5-6 years ago. Okay, I'm going to do a triathlon. I thought I'd just do a couple of races. That's fine. I've done one, and then it just took over, and it just became everything to me. And I found my whole, I don't know, my whole kind of meaning changed in the way that I look at life, and I just want to get the most out of the experience I can, which for me MX has done that by being able to travel around the world. Coming to Thailand has done that. I would never have gotten these opportunities if it wasn't for endurance sport. Now I can come to Thailand and get invited to races by the organizers, and travel to different parts of Asia, and still see the same people at the races, and have friends there that I never thought this would have happened 5 years ago. So for me, it's the biggest part of my life right now. Wow. And because I do have the business where I only work for 7 months, and I do travel for 5 months, my 5 months in the winter has become my training and racing, and is so important for me. I now don't know what I'd do without it. I mean, I couldn't just
sit on a beach somewhere and sunbathe like for my holiday. I have to go and find all these crazy Ironman races to do. So yeah, it's a big part of my life now. So I'd say it's bigger than just a sport or a hobby. It's definitely a lifestyle. เรื่องถัดไปที่คุยกันกับคุณลูซี่นะครับก็ถามเขาว่ากีฬาแบบ endurance sport หรือไตรกีฬาเนี่ยมีความหมายยังไงกับชีวิตเขาก็บอกว่ามันเป็นเหมือนกับไลฟ์สไตล์เขาแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาให้โอกาสเขาทั้งในเรื่องของการพบปะผู้คนที่มีความน่าทึ่งมากๆแล้วก็ทำให้เขาได้มีโอกาสเดินทางไปแข่งในที่ต่างๆนะครับตอนนี้ endurance sport มันเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาแล้วนะฮะแล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยก็จะมีช่วง winter ที่ยุโรปนะฮะ5 เดือนเนี่ยเขาก็จะเฝ้ารอคอยแล้วก็ช่วงเนี้ยของปีก็เป็นช่วงที่มีความสำคัญกับชีวิตเขามากๆเพราะว่าเขาจะได้มาฝึกซ้อมที่ประเทศไทยครับ You have been racing and training in Thailand many years. Any message that you would like to speak to Thai endurance sport community? Basically, thank you for being so wonderful, for being so welcoming. Every time I go to a race, I see familiar faces now, and it's growing so much, which is even from the first time I came, maybe 4 or 5 years ago, to start training in Thailand. The growth in the sport now is unbelievable, and especially with women in the sport, which is what I'm really big for trying to inspire and encourage women into sport, because I've always done male-dominated sports like football, and triathlon is still male-dominated, but the women coming to support in Thailand is so impressive, and they're not afraid to give it a go, and they're not afraid to come up and ask questions and get advice. And for me, being down in Phuket and training with some of the local Thai women and the kids, the Thai kids coming through, they are so fast and so talented. I have never seen such good young kids, even in countries such as England, and that the kids coming through in Thailand are so impressive, and I just hope that carries on and they get supported and you get the facilities and everything, because you've got some real talent in Thailand, and I don't want that to stop, because I think you could be really up there with some of the running that I see over there. It's crazy. So I just want to say, keep going, keep doing it, keep pressing local sports for more facilities, for safer ways to go out running and riding. Luckily, down in Phuket, the roads are quiet once you get off the islands. But I know, like in Bangkok, they have the sky lane and things like that, where you can safely ride your bike. If you can get more things like that and more places to go for a run, I think people are really wanting to take up health and fitness and sports in Thailand, and that's really changing every year. I see growth, and I see more interest, and just a lovely community there. So I really am, and that's why we keep coming back to Thailand. Just the people there are just so friendly and so welcoming, and I love the events. They're crazy, the fireworks and the music. So thank you for that, and don't ever stop. Just keep growing and have more events. And Yes, thank you so much. We celebrate the sport every weekend. we treat triathlon as like a party. Festival. It should be. Yes. คำถามถัดไปนะครับผมคุยกันกับคุณลูซี่ว่าเขาอยากจะฝากอะไรถึงสังคมกีฬาในประเทศไทยไหมเขาก็บอกว่าเขาขอบคุณมากๆสำหรับการต้อนรับที่มีให้กับตัวเขาแล้วเขาก็ประทับใจมากๆนะฮะสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตได้จากการแข่งการซ้อมไตรกีฬาในประเทศไทยนี่ก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในกีฬานะฮะก็คือเขาเห็นการเติบโตนะฮะการเพิ่มจำนวนขึ้นของนักไตรกีฬานะฮะทั้งชายและก็ทั้งหญิงนะฮะเขาก็ดีใจ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วก็พัฒนาการของนักไตรกีฬาเยาวชนในประเทศไทยนะเขาก็บอกว่าเป็นนักไตรกีฬาที่มีพรสวรรค์แล้วก็อยากให้นักไตรกีฬากลุ่มนี้ได้รับโอกาสในการฝึกซ้อมได้รับโอกาสในการแข่งขันในการแข่งที่ได้มาตรฐานและก็ปลอดภัยนะฮะโดยสรุปแล้วเนี่ยเขาชื่นชอบนะครับแล้วเขาก็ขอบคุณสังคมไตรกีฬาในประเทศไทยที่ต้อนรับแล้วก็ดีกับเขามากๆนะครับ You mentioned about your winter training in Thailand. Could you please walk us through some kind of your typical day or your routine when you are full-time training in Thailand? Yep. So we have got a weekly schedule set out by the coach there, by Coach Jürgen Zach. And typically there are 2 sessions a day, so morning and afternoon, evening. Most of the time it's early starts to beat the heat and the traffic. So maybe 6:30, 6:45 we get out on our bikes, and different days we have different sessions. So we could have, say, Sunday is the long ride day and you'll have anything from 135 to 175 kilometers to ride. Wow. And then Thursdays is a time trial section. So you'll go out to a road and practice efforts in time trialing, and there's a hill climbing day. So you have different sessions and different types, and then the running is mainly done in the evening when it's a little bit cooler and better for the body. So we'll have a track day on Wednesday afternoon, and you'll spend time doing short, faster intervals, and then on a Friday evening, it's a long run day, so there's like a 10K loop, and you can do that as many times as you want. And then swims in the local pool. There's usually five swims a day, either in the local pool or open water swimming. And we do the open water swimming early in the morning as well because of usually the wave conditions. And then the other swims are in the pool in the evening. So you can do as little or as much as you want depending on your program, because I don't have a set coach or a set program. I just do as much as I can, basically. So most weeks I do a minimum of 2 sessions a day. So, and then I have a thing for what works for me is I take a day off roughly every 10 days just to recuperate. But he always sets Monday has an easier day. So Monday will just be an easier swim and perhaps an easier jog. So there's always a slightly recovery day. And then the rest of the days, it's full on hard. So hot and humid weather condition in Phuket is not your issue at all. I tell you, I have never known conditions like this. Like, I used to come on holiday here as a child and loved it. Thought, it's hot and it's sunny every day. And then you come to train and you're like, oh my goodness, it's hot and sunny every day. This is so horrible. But you do get used to it. It takes a while. People who think that they can come out and a week later be back to it be normal training, it's not. And unless you're Thai, you cannot come from places like the UK or England, anywhere in Europe or America and just fit straight in. I'd say it takes 2 weeks to even get remotely used to it's not so much the heat, it's the humidity. You can't breathe. Yes. And I'd say maybe after a month, but I'd say in general, even after all that time, your times, especially running, will always be a little bit slower. They can never be the same as what they would be. And you just have to remember that, because again, that comes to the mental side of things. You can come over to Thailand for a training camp and think, oh my goodness, I'm slower than what I was at home. But it's when you get back home, you'll realize, oh no, I am faster. I just can't run that fast in the heat. I remember the first time I went to Thailand and I ran around the Tanyapura track twice, and then I cried.
I just sat on the slide and cried. I just Oh. went, I can't do this. I can't breathe. I can't move. It was like running through thick mud. I just thought, how does anybody do this? But then you get used to it and your body acclimatizes. But I can see now why a lot of pro triathletes are coming more and more to Thailand to train, especially with the Tokyo Olympics coming up. You've got a lot of people coming to Thailand because it will replicate those hot and humid conditions. So Thailand always has an advantage. They're always going to be stronger and faster in the heat. So whereas for us, it takes so long to get used to those conditions. โอเค thank you Lucy ครับในเรื่องถัดไปก็มาคุยกับคุณลูซี่ในประเด็นที่ว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยที่ยุโรปเขาก็จะเดินทางมาประเทศไทยผมลองให้เขาอธิบายว่าแต่ละวันเนี่ยเขามีกิจวัตรประจำวันยังไงบ้างซ้อมยังไงบ้างนะฮะคุณลูซี่บอกว่าถ้ามาประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะซ้อม2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์จะเป็นวันปั่นยาวนะฮะแล้วก็พุธจะเป็นวันซ้อมวิ่งลู่นะครับ400เมตรแล้วก็พฤหัสเป็น time trial จักรยานแล้วก็วันศุกร์เป็น long run นะฮะวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็น recovery day หรือวันซ้อมเบาๆแล้วก็ทุกๆ10วันเนี่ยเขาก็จะหยุดพักนะครับในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศร้อนชื้นเนี่ยคุณลูซี่ให้ความเห็นว่าน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยชินกับอากาศในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อธิบายประสบการณ์ว่าพอเขามาครั้งแรกที่ภูเก็ตเนี่ยเขาวิ่งรอบ500เมตรที่ธัญปุระเนี่ยพอวิ่งประมาณ 1-2 รอบเสร็จเนี่ยเขาร้องไห้เลยเพราะว่าเขาหายใจไม่ได้ฮะมันเหมือนกับว่าเขาหายใจแบบได้ยากมากๆแล้วก็เขาใช้คำว่า running through thick mud ก็คือเหมือนวิ่งฝ่าโคลนที่มันหนาๆนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าการฝึกซ้อมในประเทศไทยเนี่ยมันก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าโอลิมปิกในปี 2021 เนี่ยก็จะเป็นการแข่งในสภาพอากาศร้อนชื้นนะฮะแล้วนักกีฬาเนี่ยก็จะมาฝึกซ้อมที่ธัญปุระเพื่อจำลองสภาพอากาศนี้กันนะครับ And since this year 2020 have lots of things change in terms of triathlon community and lots of people go. How about your goal? Do you change your goal in this year or any particular event that you look forward to in 2021? Please share with us. So, yeah, my goals got changed because they were for the 2020 New Zealand 70.3 World Championship. So that's been put back until 2022. So now my goal is 2 years away. But to start with, I thought, I'm missing out and everything. But now I just see it as, no, I've got 2 more years to prepare to get stronger and faster and better. So that's how I'm looking at it. At the minute, I don't know when I'll race again because in Europe, racing is still very much not happening at the minute. They're saying it might happen by next spring a bit more. But so for now, it's just a case of keeping fit, keeping healthy, not injured. I do want to race again. I am desperate to race. Yes. I just don't know when that's going to happen. So I think for me, it's just hoping that that countries start opening up, that COVID becomes under control. So next year I can perhaps come to Thailand again, hopefully for the winter, and start racing again around there because obviously when I come to Thailand, there's so much racing. You can race nearly every other week if you wanted to. And now I haven't raced. Well, but I think Bang Sen was my last race in February. Wow. So it's been a long time. So for me, I don't have an immediate goal. It's more a 2022 goal because that's the only race that I know I'm
definitely signed up for right now. But I'm keeping my eye open, and hopefully other races will come up. If not, it's just about building a really solid base and foundation to work on, ready for next winter, so I can train and race hard next winter in preparation for 2022 World Championships. That's great ก็คุยกันมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เราก็มาถามคุณลูซี่นะครับในเรื่องของการปรับตัวนะฮะแล้วก็เป้าหมายที่คุณลูซี่วางไว้ในปีนี้นะครับก็ตอนแรกเนี่ยเขาฝึกซ้อมเพื่อไปแข่ง Ironman 70.3 ชิงแชมป์โลกที่ประเทศนิวซีแลนด์นะฮะแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วคือว่างานแข่งเนี้ยก็ถูกเลื่อนไปเป็นปี 2022 นะครับแล้วก็ตอนเนี้ยงานแข่งในยุโรปเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาได้อีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่นะครับตัวเขาเองเนี่ยเขาแน่นอนว่าเขาต้องการที่จะกลับไปแข่งอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาก็ต้องการที่จะกลับมาฝึกซ้อมในประเทศไทยนะครับงานแข่งครั้งสุดท้ายที่เขาได้ลงแข่งเนี่ยคือ 70.3 บางแสนนะฮะเขาบอกว่าเขาปรับตัวแบบนี้ฮะก็คือเขาจะสร้าง solid base ก็คือฐานของความฟิตนะฮะฐานของแอโรบิกที่มันแข็งแรงนะครับแล้วก็เตรียมตัวเพื่อการฝึกซ้อมในช่วงฤดูหนาวในปีหน้าที่ประเทศไทยครับ Alright, last question, Lucy. So, lots of people in Thailand right now still making some decision and thinking about starting their triathlon journey, but they are like not feel comfortable when they swim, especially in open water. Any tips about how to get familiar with that kind of condition, and any tips for people who right now training to complete and finish their first triathlon? I'd say start small. Don't, especially if you're starting from not a sporty background or not a fitness background. Yes. If you're just starting from the beginning, just start small. You don't need to suddenly go from doing nothing to, okay, I need to run 10 kilometers and ride 70 kilometers. Start with a walk, jog. That's the biggest thing I would say, because people start thinking, okay, I'm just going to start running. Well, if you've never run before, you're only going to get injured or anything. Yes, So start small. Start with walking for a minute, running for a minute, or jogging for a minute, then walking for a minute, and build it up from there. And then you can get comfortable with what time of day suits you, what is best to wear, because you don't know that when you first start. Especially with triathlon, you think, oh, there's so much kit involved, I have to get it all. You don't. You can start with the basics. And the same with swimming. I'd say if you've never swam before, start with swimming in a pool and get comfortable with swimming in a pool, and then move it to open water. But for that, I would say join a group. Because with open water, there's always safety in numbers. And also, if you can get somebody who has swam that can just that is comfortable in the water, that can just be with you. So you've got somebody with you that even if you need to stop and because you're panicking, that can just calm you down or anything like that. But always go to somewhere that you know the water conditions. If it's open water swimming. If you are going alone, make sure you wear a swim buoy, and if you possibly can, have somebody on the shoreline or sat on the beach or the side of the lake that can watch you. So if you do get into trouble or you do panic or anything like that, you can take a minute, rest on your swim buoy, wave to them, signal that you're okay, signal you need help. I just think
going with somebody else, either in the water or have somebody nearby, is a really good idea when you're first getting comfortable with the water. The same as cycling. If you've never cycled before, don't go out for hours on end on your own. Start small. Stay close to your house. Get used to it, because when you first get on a bike and ride, I can tell you it's not comfortable. You will be in pain afterwards, I'm sure. So just start small, build it up. You have the Sky Lane, which is a very safe, there's other cyclists around. Go somewhere like that. Everybody that I've ever met cycling in Thailand has been super friendly, super helpful. So if something happens, you've got somebody there. But for me, starting out, it's about who you've got around you. So if you've got somebody very supportive, or you've got a group you can go and join, there's a lot of running groups or cycling groups or triathlon groups, whatever it is. If you can join a group and have somebody that can hold you accountable. So if they're expecting you to turn up at 5 o'clock for a run, you'll turn up at 5 o'clock. Otherwise, if you're just going to do it yourself, you might go, oh, it's raining outside, I don't want to go, or oh, it's too hot outside, I don't want to go. But if somebody's waiting on you, relying on you, it's more, oh, I don't want to let them down. So I think that's where group training is very important, in holding yourself accountable for actually going out and doing the session. And it everybody's at different levels. So if you can join a group like that, you'll learn from people with more experience, but you'll also have somebody that's just starting, just like you. Everybody has to start somewhere, and I think that's what people forget. We all started not knowing how to ride a bike or swim very well or run very well. So don't be nervous about starting. That's the hardest thing, is getting your trainers on and walking out the door. That is the first and biggest hurdle to overcome, is actually saying, no, I'm going to do this. And once you do that and you start, I promise it gets easier and you will love it, because it will make you feel better knowing that, oh, I've done that and I didn't think I could, and now I can. All right. So if people want to chat with you, maybe on Facebook, Instagram, where should they go for? So on Instagram, I'm Lucy Mermaid, and on Facebook, it's just full name, Lucy Richardson. And my profile pictures are probably race photos of me anyway. And like you say, I've got tattoos up my leg, so people recognize me from my leg tattoos. Okay. All right. So thank you so much for your time today, and I hope to maybe swim, bike, and run with you in Thailand in a very near future after this pandemic situation ends. Oh, I hope so too. I'm missing Thailand very much right now. So next year, we'll race together next year. Yes. And see you very soon, Lucy. Thank you so much for today. Thank you so much, TC. Take care. ก็เรามาคุยกันต่อนะฮะในคำถามสุดท้ายนะครับ ผมถามคุณลูซี่ในเรื่องของคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังฝึกซ้อมไปไตรกีฬาครั้งแรกนะฮะคุณลูซี่ให้คำแนะนำไว้แบบนี้ครับก็คือเขาบอกคำว่า start small นะฮะก็คือเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ต้องรีบนะฮะคือถ้าคุณไม่ได้มีพื้นฐานที่เกี่ยวกับกีฬามาในช่วงตอนเด็กๆเนี่ยก็ให้เริ่มจากการเดินหรือการจ็อกไปก่อนแล้วก็ค่อยๆสร้างมันขึ้นมาค่อยๆ build up มันขึ้นมานะครับในเรื่องของการว่ายน้ำทะเลว่ายน้ำแบบเปิดนะฮะก็คือเขาบอกว่าให้คุณว่ายในสระเนี่ยให้รู้สึกสบายนะสบายใจก่อนนะครับแล้วก็พอเป็นว่าย Open Water เนี่ยก็อาจจะไปจอยกรุ๊ปนะฮะไปร่วมทีมหรือมีกรุ๊ปเป็น Open Water Swimming Group ก็ไปจอยนะฮะแล้วก็ถ้าจำเป็นที่จะต้องว่ายน้ำคนเดียวก็อย่าลืมตัว Swim Buoy นะครับผูกเอวนะฮะในส่วนของการปั่นจักรยานก็คล้ายคลึงกันนะฮะก็คือ Start Small เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆนะครับแล้วก็สร้างความฟิตสร้างความมั่นใจนะครับค่อยๆสร้างขึ้นไปนะฮะผ่าน
การเทรนหรือว่าเราจะไปจอยทีมนะครับข้อดีของการจอยกรุ๊ปหรือว่าซ้อมเป็นกลุ่มเนี่ยพอเรารู้สึกว่ามีคนรอเราอยู่มีคนที่รอให้เราไปปรากฏตัวไปซ้อมกับเขาเนี่ยเราก็จะไปนะฮะแต่ถ้าเราซ้อมคนเดียวบางทีเรายังบังคับตัวเองไม่ได้หรือมีวินัยไม่เพียงพอเราก็อาจจะขาดซ้อมหรือไม่ได้ซ้อมในเซสชันนั้นๆนะฮะแล้วก็คุณลูซี่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับกับในเรื่องของการที่คุณใหม่กับกีฬาไตรกีฬานะฮะถ้าคุณเริ่มต้นมันได้แล้วนะฮะคือสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยคือการเริ่มต้นนะฮะในแต่ละครั้งของการฝึกซ้อมนะฮะตอนแรกเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ดีเราจะรู้สึกขี้เกียจเราจะรู้สึกเบื่อแน่นอนนะแต่พอเริ่มต้นไปแล้วเนี่ยคุณลูซี่บอกว่าเขารับปากเลยว่าทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นนะครับทั้งนี้สุดท้ายคุณลูซี่ก็ฝาก IG ไว้นะฮะ @lucymermaid นะครับ LUCYMERMAID นะฮะ Lucy Mermaid นะครับก็เข้าไป follow คุณ Lucy Richardson กันได้นะฮะหรือว่าจะ add Facebook Friend ไปที่ Lucy Richardson นะครับ LUCYRICHARDSON นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟัง The Solid Pace Podcast เอพิโซดที่34นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ The solid pace. TC, triathlon. Yeah. The solid pace. TC, triathlon. Yeah. The solid pace. TC, triathlon. Yeah. หากคุณมีนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือผู้ที่อยู่ในวงการ Endurance Sport ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณอยากรู้จักหรือมีหัวข้อที่คุณอยากให้เราพูดถึงคุณสามารถแนะนำรายการได้ที่อีเมล info@tc-triathlon.com หรือทักไลน์เรามาได้ที่ Line ID @tc-triathlon